Чӧв пасйӧ тэрыб отсӧглӧн Сыктывкарса служба. Котырсӧ чолӧмаліс регионса веськӧдлысь Владимир Уйба. Ас кадӧ тшӧтш зілис скорӧйын. Та вӧсна тӧдӧ зільӧмлысь став сьӧкыдлунъяс. Гаж дырйи буретш 29 бригада дежуритісны. Могу точно подтвердить, что это работа не просто мужественных людей, это работа действительно людей, которые должны держать в своей голове огромное количество знаний, огромное количество ситуаций, в которых нужно принимать решения мгновенно. Действительно, у нас с вами нет возможности подумать, подиагностировать, понаблюдать. Работа сегодня скорой медицинской помощи оценивается гражданами нашей республики как одна из самых качественных видов медицинской помощи в целом по республике. Талун юркарса тэрыб отсӧгын матӧ 200 зільысь. Ӧні автомобильяс да ладмӧдӧм удж. На йылысь, коді пыр мездӧ олӧмъяс, Анастасия Михайлова. Найӧ век локтасны, отсаласны. Быд здук налӧн уджын тӧдчана. Сыктывкарса тэрыб отсӧг службалы тырис 100 во. На пиысь 15-сӧ Вера Санжаревская мездӧ карса пациентъяслысь олӧмсӧ. Профессия бӧрйис ичӧт дырйиыс на, кор мамыс, тэрыб отсӧглӧн врач, босьтліс нывкаӧс удж вылас. Тайӧ нывкаыс ӧні катастрофаяс медицина территориальнӧй шӧринса главврачӧс вежысь. Быд лоӧмтор шуӧ аслыспӧлӧс. В памяти остаются интересные случаи, которые связаны, естественно, Паметьӧ кольӧны сэтшӧм лоӧмторъяс, кодъясӧс некыдз он виччысь. Кор локтан ДТП инӧ, аддзан, мортыс куйлӧ нисьӧ ловъя. Уджыс кыскана, интереснӧй сы боксянь, мый он тӧд, кытчӧ мунан, кытчӧ веськалан. Узьтӧм войяс, сьӧкыд лоӧмторъяс, ыджыд кӧсйӧм отсавны налы, кодлы абу кокни. Юркарын тэрыб отсӧгын зільӧ 200 гӧгӧр морт, а заводитлісны ӧти бригадасянь. Талун скорӧй выль сикас машинаяс, ӧнія оборудование. Бумагаын ноксян став уджсӧ сюйӧма планшетӧ. Вызовсянь отсӧгӧдз некымын минут. К нам на планшет приходит вызов, мы видим, куда мы поедем. Миянлы планшет вылӧ воӧ вызов. Ми аддзам, кытчӧ мунны, мый понда. Морӧс доймӧ, воштіс сайтсӧ, ДТП али доймаліс, адрес. Диспетчер юӧртӧ, кутшӧм бригада мунас. Вызов кӧ экстреннӧй, включитам сигнал. Неотложнӧй кӧ, мунам лӧня, мед йӧзсӧ ог повзьӧдлӧй. Корны тэрыб отсӧг абу сьӧкыд, уджалӧ ӧтувъя диспетчерскӧй шӧрин. Сыктывкарса диспетчеръяс примитӧны вызовъяс республика пасьтала. Унджыкыс, дерт, юркарысь, шӧркодя 300 луннас. Звӧнок вылӧ мунӧ 2 минута. Та бӧрын юӧртӧны тэрыб отсӧглӧн подстанция медицинскӧй бригадалы. Луннас ӧти экипаж ветлӧ вызов вылӧ шӧркодя 20-ысь. Сюда приходят люди, которые как-то, наверное, хотят помочь людям. Локтӧны татчӧ йӧз, кодъяс кӧсйӧны отсавны. Ставыс вежсьӧ: йӧзыс, медработникъяс, пациентъяс. Вежсьӧны могъяс, мыйла ми татчӧ локтім. Чайта, тайӧ бур сьӧлӧма йӧз, дасьӧсь быд здука воны отсӧг вылӧ. Тадзи шуа ме на йылысь. Тэрыб отсӧгысь специалистъяс век велӧдчӧны теорияын и уджын. Кадръяс тырмымӧн. Локтӧны колледж да институт помалысь том йӧз. В столетие мы наступаем, так скажем, уверенными шагами. Выль нэмӧ пырам зумыд воськовъясӧн. Унатор вежсис, дерт, тайӧ гӧгӧрвоана. Заводитім ӧти бригадасянь. Ӧні 30 бригада сӧмын Сыктывкарын, вит пост. Выльлунӧ восьтім выль пост Орбитаын. Тэрыб отсӧгса уджалысьяслӧн зільлун да профессионализм сайын йӧзлӧн олӧм, а врачьяслы медшӧрыс — дзоньвидза да ыджыд аттьӧ шуысь пациентъяс. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.